דעמאלט איז ודאי הדבר אז בשעת מ'וועט דאס מפרסם זיין באופן המתאים וועט דאס גלייך מציל זיין אט די וואס שטייען על פרשת דרכים, איז אט דעמאלט איז דאך ניטא די מציאות כמדובר כמה פעמים פון א מומר להכעיס איצטער, איצטער איז דא מער ניט דער ענין פון לתיאבון אז ער האט צוויי ברירות אין אן אופן הכשר. אדער אין אן אופן בלתי כשר, איז א זיכערע זאך אז על כל פנים וועט ער אויספרואוון פריער אין דעם אופן הכשר, און בשעת ער וועט זען אז ס'איז מצליח, וועט דאס זיין ממנו יראו וכן יעשו, אויכעט פועל זיין אויף די וואס זיינען שוין אריינגעפאלן אין דעם נעץ, אין דעם ענין, אז אויך זיי מציל זיין.